Takk kæru vinir, takk fyrir trúna og hvatninguna, takk fyrir að koma hingað í dag, án ykkar væru við ekki hér. Það var á nýársdag í upphafi árs sem fólk fór að koma máli við okkur Felix og biðja okkur að stíga fram. Og ég verð alveg að viðurkenna það að ég hef verið mjög feiminn gagnvart þessu verkefni. Kannski það sveitastrákurinn í mér, það virðist að minnstu kosti í huganum að vera mjög langt úr sveitunum í Rangárvallasýslu út af Álftanes. Og við Felix höfum ekki heldur séð okkur í þessu hlutverki. Það er ekki nema 14 ár síðan að við máttum gifta okkur, pælið í því. Og svo hófst stormurinn þegar Gunnar nokkur Helgason stofnaði rétt fyrir miðnætti á mánudagskvöldi áskorendahópinn á Facebook. Þegar við vöknuðum daginn eftir, þá vissum við ekki hvaðan á okkur stóð veðrið. Og þegar líða tók á daginn og hópurinn náði 10.000 manns, þá hrundi Facebook. Við náttúrulega kennum Gunnari Helgasyni það. Ég veit nú ekki alveg hvort það sé sanngjarnt, það má kannski umdeilt. En núna eru þið í hópnum ástand 18.000, rúmlega 18.000 manns. Já, og hvað getum maður sagt? Við erum eiginlega bara orðlausir, en bara af auðmjúkt og virðingu og þökkum fyrir alla þessa hvatningu. En ég veit líka að sum ykkar hafi beðið nokkuð lengi eftir þessum fundi, því að fyrir 8 árum var líka komið að máli við okkur, en þá bara vísuðum við þessu bara strax frá okkur og við vorum ekki einu sinni tilbúinir til þess að hlusta. Svo þegar fólk fór að koma til okkar á Túnsberg á Starhaganum, setti sig eldhúsborði núna í byrjun árs, þá sagði ég eitt sinn við hóp sem kom til okkar, já við skulum hlusta núna. Og þá leit Felix allt í einu svona hvasst á mig og sagði, af hverju viltu hlusta? Eins og ég hlusti aldrei. En ég þurfti aðeins að hugsa þetta með sjálfu mér. Hvernig stæði á því að ég væri þá núna 8 árum síðan tilbúin að velta þessu fyrir mér og hlusta. Og það rann það upp fyrir mér að það hefur bara svo mikið breyst á 8 árum, síðan frá byrjun árs 2016. Og margt af því sem hefur breyst er ekki endilega til hins betra, svo vægt sé til orða tekið. Það er til dæmis sótt að mannréttindum, beggja vegna Atlantshafsins, mannréttindum kvenna, mannréttindum hinsegin fólks, lýðræði stendur frammi fyrir verulegum áskorunum og hatursorðræðan og upplýsingaóreiðan er líklega alvarlegri heldur en við áttum okkur á í augnablikinu. Og svo það alþjóðamálin, við vitum hvernig staðan er í þeim, það geisar á ný ófriður í Evrópu, staðan fyrir botni Miðjarðarhafs er þyngri en tárum taki. Ég hef á undanförnum misserum lagt sérstaklega áherslu á að ræða almannaöryggi á þessum tímum og það eru erfiðir tímar hér á landi vegna náttúruhamfara, bara hér í næsta nágrenni við okkur. Það hefur líka aldrei verið mikilvægara en einmitt núna að við hugum að almannavörnum og almannaöryggi okkar allra í landinu. Og hér til dæmis hefur forseti Íslands að við teljum mikilvægur hlutverki að gegna, að hlúa að og halda utanum og tala fyrir hagsmunum þeirra sem verða fyrir barðinu á náttúruöflunum. Við getum ekki lengur setið hjá og látið hvatningarorð sem vindum eyru þjóta. Við ætlum að svara kallinu hátt og skýrt og taka slaginn.
Og það ekki bara viðeigandi og notalegt eins og Felix nefndi að gera það hér í bæjarbíói, heimabæ vin okkar, Gunna og Bjarkar, heimabæ æskuvina míns, Steins og Súsönnu, þar sem 4 afabræður mínir komu alla leið úr Rangárvallasýslu á sínu tíma og settu sér að, svona hálfa leiðina út á Álftanes. Og hér bjó líka Bjarki heitinn bróðir minn í rúmlega 20 ár. Kæru vinir, það eru 3 atriði sem mig langar að leggja sérstaklega áherslu á og sem varða embætti forseta Íslands. Í fyrsta lagi finnst okkur mikilvægt að forseti Íslands sé verndari samfélagssáttmálans. Samfélagssáttmálans þeirra leikregla og viðmiða sem við komum okkur saman í gegnum tíðina og hafa reynst okkur mjög vel. Fyrir utan þetta náttúrulega grundvallaratriði að forseti Íslands reyna að tryggja að við horfum alltaf á það sem sameinar okkur frekar en sundrar. Það hefur sjaldan aldrei verið mikilvægara einmitt núna en við stöldrum við og hugum að okkar sameiginlega menningararfi og fjölbreytta samfélagi. Við viljum forseta sem talar þjóð sína upp, inn á við og út á við, en án alls drams eða rembings. Við megum ekki gleyma því að forsetinn eini þjóðkjörni fulltrúi þjóðarinnar. Við megum ekki gleyma því hversu mikilvægt embætti forseta Íslands er. Forsetinn sameiningartákn þjóðarinnar. Á milli þjóðar og forseta þannig beint og milliliðalaust samband og forseti verður alltaf án nokkurra undantekninga að hafa ætíð heildarhagsmuni þjóðarinnar í huga. Forseta ber að virða þingræðið í öllum meginatriðum og forseti verður að tryggja að ávallt sé starfandi ríkisstjórn í landinu á grundvelli vilja Alþingis á hverjum tíma fyrir sig. En ef Alþingi af einhverjum orsökum fer fram úr sér, gengur fram af þjóðinni og virðir ekki samfélagssáttmálann, þessar grundvallarleikreglur sem reynst okkur svo vel, þá verður forsetinn að staldra við og huga að því hvort að vísa eigi málinu beint til þjóðarinnar. Þetta gæti til dæmis átt við ef að Alþingi gengi gegn tjáningarfrelsinu eða það gengi gegn grundvallar mannréttindum kvenna eða grundvallar mannréttindum hinsegin fólks. Og okkur finnst það kannski fjarstæðukennt og fjarstæðukennda kringumstæður þetta geti gerst hér á landi og sem betur fer finnst okkur það, en eigi að síður þá þetta gerast í sumum nágrannalöndunum okkar, nágrannalöndum sem hefum aldrei trúað í þetta gæti gerst í. Þess vegna verður forsetinn að standa vaktina. Forsetinn verður að standa vörð, forsetinn verður að standa vörð þjóðina. Í þessu samhengi líka mikilvægt að nefna að forseti þarf að geta talað tæpitungulaust við aðra ráðamenn. Forsetinn verður að hafa kjark og þor til að tala með afdráttarlausum hætti við ráðamenn. Forseti að okkar mati má aldrei vera meðvirkur með valdhöfunum. Hann má aldrei vera meðvirkur með ráðandi öflum í íslensku samfélagi vegna þess að milli forseta og þjóðar beint og milliliðalaust samband og forseti fulltrúi þjóðarinnar gagnvart ríkisstjórn hvers tíma. Í annan stað
Kæru vinir, þá vitum við öll að forsetinn hefur umtalsvert dagskrárvald í íslenskri þjóðfélagsumræðu. Og við viljum nýta þetta dagskrárvald í þágu sameinandi málefna sem forseti forgangsraðar og tileinka sér á hverjum tíma fyrir sig. Vigdís Finnbogadóttir, eins og allir vita, gerðist verndari íslenskunnar og talaði fyrir hag barna og verndun náttúrunnar og þarna var Vigdís langt á undan sinni samtíð og á Vigdísi var hlustað. Núverandi forseti Guðni T.H. Jóhannesson hefur til dæmis lagt áherslu á lýðheilsumál og velferð allra samborgara okkar og gert það á sinn einlæga og einstaka hátt. Og við viljum nýta dagskrárvaldið með þessum hætti til þess rauninni að bæta heiminn og bæta okkar góða umhverfi. Og það sem að okkar mati forseti eigi nú að leggja áherslu á eru mannréttindi allra samborgara okkar, að taka sér stöðu þétt við bakið á þeim sem minna mega sín í íslensku samfélagi og málefni barna og ungmenna. Þetta eru allt málefni sem eru okkur félagshugleikinn og við höfum unnið að og snerta okkur fjölskylduna. Við teljum mikilvægt að valdefla börn, ungmenni, foreldra og fagaðila. Valdefling snýr að því að öll börn fá notið þeirra tækifæra sem við þetta góða þjóðfélag hefur skapað. Þau geti notið þeirra lífsgæða, bestu lífsgæða sem völ er á. Okkur brugði við fréttir frá síðustu viku þar sem fram kom að einungis 4% fatlaðra barna taka þátt í skipulögu starfi í íþróttum. Og við vitum líka að bakgrunnu foreldra og tekjur foreldra hafa mikið bara samfélagslega virkni barna að segja. Og hérna held ég að við getum gert miklu betur og eigum að gera betur. Annað áhyggjuefni er vanlíðan meðal ungmenna. Við viljum taka þátt í að vinna bug á vanlíðan sem þarf ekki að vera til staðar. Og við teljum að það fari vel á því að forsetið og forsetaembættið hafi frumkvæði af því að leiða ýmsa ólíka hópa saman til að vinna að hagsæld barna og ungmenna. Og það er ekki síst Felix sem vil nýta Bessastaðastofu í þágu barna og ungmenna. Í þriðja lagi er mikilvægt að forseti tali máli þjóðarinnar á erlendri grundu. Forseti verður ávallt að leggjast á árarnar með stjórnvöldum til að tryggja hagsmuni Íslands og reyna að hafa áhrif á málefni til góðs í alþjóðasamfélaginu. Forseta ber að opna dyr og forseti getur opnað dyr fyrir stjórnvöldum og fólkinu í landinu. Við eigum að nýta forsetaembættið til að opna dyr erlendis. Rétt eins og Ólafur Ragnar Grímsson hefur gert með glæsilegum hætti í málefnum norðurslóða. Forseti á undantekningarlaust að tala fyrir friðsamlegri lausn deilumála og grunnstefið í málflutningi forseta á ætíð að vera að tala fyrir friði, að tala fyrir friði. Ég hef eytt starfsævinni, rúmlega 30 árum, í að rannsaka sérstaklega hvernig lítil ríki geta unnið til þess að tryggja hagsmuni sína í alþjóðasamfélaginu og geti haft áhrif. Það felast nefnilega tækifæri í smæðinni
sem og í staðsetningu okkar hér í norður Atlantshafi eins og við Íslendingar höfum sýnt í gegnum árin. Ég kom strax heim úr háskólanámi vegna þess mér langaði að taka þátt í því að byggja upp íslensk samfélag. Og mér langaði að taka þátt í samfélagsumræðunni og möguleika þess hvernig við gætum látið til okkar taka í samfélagi þjóðanna. En til að ná árangri erlendis, þá verðum við að beita tilteknum aðferðum sem önnur lítil ríki eins og hinn Norðurlöndin hafa beitt með góðum árangri. Við þurfum náttúrulega að byrja á því að forgangsraða hvaða málefnum við viljum einblína á, en mikilvægast af öllu samt sem áður að við vinnum heimavinnuna okkar, sem felst í því að við byrjum að ná árangri hér heima í því málefnum sem við viljum hafa áhrif á alþjóðavettvangi. Til dæmis í málefnum barna og ungmenna, með því að styrkja stöðu kvenna enn frekar og með því að standa fremst meðal þjóða þegar kemur að mannréttindamálum almennt. Því ef við náum árangri hér heima, þá getum við líka náð árangri erlendis. Við smíðum kannski ekki ísbrjóta eins og stórþjóðurnar sem kljúfa ísbreiðurnar hér fyrir norðan okkur, en ef við höfum vilja, kjark og þor til að láta til okkar taka og vinnum heimavinnuna okkar vel og vandlega, þá getum við orðið ísbrjótur bæði hér heima og að heiman. Já, kæru vinir, þetta mín sýn, okkar sýn. Við höfum hlustað og svarið já. Ég hef ákveðið að bjóða mig fram til embættis forseta Íslands 1. júní næstkomandi. Já, ef þið trúið því að sveitastrákurinn frá Hellu og bóndi hans eigi erindi á Bessastaði, þá biðjum við ykkar stuðning. Ef þið trúið því að forseti Íslands sé talsmaður þjóðarinnar og það sé enn miklu meira sem sameinar okkur en sundrar, þá biðjum við ykkar stuðning. Ef þið trúið því að forsetinn eigi að nýta dagskrárvaldið til fulls og vinna að málefnum barna og ungmenna, standa þétt við baki á þeim sem höllum fæti standa í samfélaginu og vinna að mannréttindamálum almennt, þá biðjum við ykkar stuðning. Ef þið trúið því að lítið og öflugt ríki eins og okkar geti varið hagsmuni sína í samfélagi þjóðanna og geti haft áhrif til góðs, þá biðjum við ykkar stuðning. Auðmjúkir og til þjónustu reiðubúnir. Ef þið deilið þessari sýn með okkur, þá getum við í sameiningu látið þessa drauma verða að veruleika. Vinnum saman!